Angithi navaya ngithi. Yeah. Cela nangeni with peace. Asanithathelanga into zenu angithi. Nangeni with peace. Yes, sicela nje ama South African athathe into zabo abangene kule tolls senzelele bona labantu. Badengi banethwe imvula labantu basekhaya. They taxpayers. Yeah, banethwe imvula. Sisi Didn't pay tax. Bonke labantu laba obatshele bakhipha into zabo. Sifuna ama South African angene kule tolls lezi. Le tolls belongs to South Africans. Not illegal. Yes. So siyangicela pakani kamnandi, asifuni sweet, asifuni apule, asitshontshi thina. So sicela ukuthi nihambeni Asikho lezi. ngomoya omuhle. Sazi amalungelo wethu. Yeah. Asikho lezi. Sazi ama-rights. Sobuya futhi kusasa sizomonithara, asahambe asayi indawo manje. Sisebesila. Tomorrow, Monday, Tuesday, singaniboni la. Until 2022 10. Awuswele. 2023. Yes. 2024. Yeah.